Yako wangkalingai judulna, temana acarata iye, mahasiswa. Ini mahasiswa ini memahami Islam secara komprehensif. Jadi itu bahasa ilmiah. Tapi yako mi pabbicara Ogi sederhana. Makkeda pekko batewe pahangngi agama sellengnge nasibawai appahangeng sukku. Nah, itu saja intinya. Jadi meloki pahangngi asellengengnge nasibawai appahangeng sukku. Tapi dena magampang. Apalagi wettue melo upake sijammi. Makkie, sebelumna lautettakengngi dua tellu masalah okko ilalenna agamae, iya engkae akhir-akhir ini menjadi perdebatan di kalangan agamawan. Nasaba iya wita keadaangnge makkokkoe, engka dua tellu pahang makkedaki idi pahang baru, sitongenna dena baru, nappami nadapi kampotta. Engka pahang makkokkoe, iyana dena pole okko nabitta langsung sala maneng. Bettuangenna iyamiro bang nasappa kada kenri haddese'na. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Jadi, itu pun namo yaleng aya'na, namo yaleng haddese'na maderri to de natarimai ko de nasicocok pahanna. Itu jadi iyana masalah makkokkoe, panitiata nakka iyaro makkeda pekko cara pahami asellengengnge secara utuh. Nasaba aja nakkeda kembali kepada Al-Quran dan hadis, langsung Akorang, langsung haddesa, sehingga mega tau barani tafsirkangi Korangnge, tafsirkangi haddesae, tapi de nadapi ipaddissengenna. Nah, iyana mega bahaya makkokkoe. Iyako tanniana insinyur maggambara, ai mega tu salah. Makkotiha. Iyana tanniana tukang batu mapparotes ko engka gaga ijama, megani tu bicara. Iyatu ampai pada ko masigi ijama, Pak, mega tannia tukang batu. Iyanatu namaderri mega ladde parotes. Jadi iyana tannia ahlinna namapparotes, mubani sussa itu. Iyana mega makkokkoe, tanniana ahlinna agamae tafsirkangi agamae. Padahal iyaro agama sellengnge engka dua kitta, Korang sibawa haddesa. Niga tau yaleng, istilahnya yaleng otoritas okko Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta untuk tafsirkangi. Nabittami sibawa tau panrita. Naiya yasengnge tau panrita de namagampang. Tania tau pura massikola agama, tania. Hanya bagian yasengnge tau panrita asera paddissengeng nakuasai. Minimal dia menghafal 300.000 hadis Nabi. Naisseng topa nahwu saraf, balaga, ilmu ma'ani, kemudian dia tahu usul fikih, dia tahu ilmu fikih, kemudian ulumul Quran, dia tahu Al-Quran, hadis dan ulumul hadis, nakuasai maneng pa iyaro. Nappa wedding menafsirkan. Na iya makkokkoe maderri anak SMA mentafsirkan ayat. Nah, iyanatu namega tau masussa. Makie. Jadi iyana melo ipallempurengngi. Kemudian, iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengi sininna sewwa-sewwae. Iya marejjingnge. Nasaba iyako makkeda ipasellengi alewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, sellenni iyatu, tanniapa to mateppe, nappai selleng. Apa iyasengnge asellengeng pangkaukeng, watakkale bawai. Jaji iyatu ampe ko makkeda iyasengnge selleng sahada, sempajang, puasa, sekke, haji, selleng iyatu. Iyanatu ampai makkeda iyaro, iyana riaseng rukun Islam. Iyami ko rukun iman berarti teppe, okki atie monro. Iya tepperi engkana Puang Allah Ta'ala, malaika'na, kitta'na, surona, kemudian hari akhir dan qada dan qadar. Jadi iyaro yaseng teppe. Jadi de tu naiya manenna tau massempajangnge maddibola na teppe ko atinna depa. Tapi iya ko tau mateppe massempajang tu. Ya kan makkiro. Kita paham ya? Jadi iya ko makkeda te sempajang, puasa, berarti watakkale. Marejjing ipisahkan iye. Marejjing. Iyami ko makkeda ihsan, berarti marase-rase ni tu. Dalam pengaplikasian, engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki yaggurui de. Pa bicara hukum mopi. Makkeda engkaga dasarna iyaro. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng, napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, kasa tau to, tapi bangku miro. Jadi, makoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Naleng maneng ngaseng. Mage nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk. Idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikkiri maneng. Jaji yaleng yaseng. Iya ko engka asenna mancaji paddoangengngi. Kan nama itu adalah doa. Okkoni monro he. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Tania ji tau matoa biasa. Bettuanganna tania tau matoa makkeda tau matoa de nappahang. Iyaro tau matoa riolo, tau matoa walli. Apa iya memetto patamai sellengnge okko Indonesia, walli memetto. Pole Yaman. Saya baca buku itu, Arab koloni yang ada di Indonesia itu tahun 1600 sampai tahun 1800. Pamnya itu kan Al-Katiri. Iyanatu ampai sappani gare bicara Ogi engka ga yaseng Katiri. Engka to? Katiri mandi. Katiri salah. Tasappani gare bettuanganna Katiri de tu gaga. Karena itu adalah suku. Iyanatu Al-Katiri adalah ulama cucunya Rasulullah dari lembah Siat dari Yaman Hadramaut, itu yang memasukkan Islam ke Indonesia. Termasuk, engka maneng tu idi. De tu ya, ya Sidenreng Rappang na ya ubicara. Kampotta na he. Nonroi tu walli, maccenne walli e. Seboddi. Katoko kibure ri Jabbaking e. Yawana jue tu, Juloppo itu ko ri Jabbaking. Kemudian Sayyid Karama, Tella-Tellangnge. Itu Pam Alidrus, itu langsung dari Yaman. Jaji makkeda kamaki ye idi selleng, selleng de, walli pasellengi tau matoatta riolo, tau matanre pahanna. Iya upo idi pagguru agama makkokkoe ustaz mani, ampai tuli to mappangewang. Na iya ko walli matanre pahanna, bettuanganna malamungngi pahangnge, na matanre kasih sayanna, nappani malomo batena mappagguru agama. Iyo po makkokkoe sibalikangngi. Paccai-cairengngi, na madodo pahang, na marejjing. Gitu. Itu kere. Jadi, iya me upapahangiki jolo e. Magi makkedaka ona pakke sipakkeasengeng to? Beppai gare. Beppata idi Ogi e, appami tu pakkakkasa'na. Yako tannia loka, kaluku, sibawa labbu, sibawa golla. Iyami tu. Loka engka toni daung yoko tu. Aga senna? Makkedaki barongko. Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lillata idi makeddo makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barakah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Disebesangi apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri salah, tania katiri salah, al katiri solah. Makkedami di katiri salah. Yang pai tuli salah-salang. Itu sebenarnya iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki di suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba le makkoniro lilata makeddo. Namo aka ada de gaga sasa maneng. Akkada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanja'mo idi, magapa iyaro makkeda iza zulzilatil ardu zilzalaha. Makkeda moki idi iza zulzilatil ardu zilzalaha. Engka lalo akampo de nakkeda iza zul, makkedami iza zulzilatil ardu zilzalaha. Jadi makkuiro. Jadi iya agagaewe tennia tau biasa. Makitu magana makkeda al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri sala sokko yawana itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Pulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panrita riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre bamani de nipahang. Tisamo engka tu anre biasa maccaca, aga sana paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, titai pangata'na, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede lawi, pede malebbai, tapi makkalatta samaneng. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Tu. Jadi mudah dideteksi. Cuma maga idi, ide bettuanna. Iya ridi anak monri, yanre bamani. Tanyana urusang. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namo tu werra e, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu, ko tania werra, makkeda berra. Tapi iya ko namporeng itu, makkeda berra. Iya ko nanrei nanasui, makkeda werra. Sisala tu. Magi nakkeda berra, itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabotting nampori werra anakna rero polewe, nasaba magai. Iyaro carong manittunna makkeda birrul walidain, mammangi-bagi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya ko napahang itu, itu Pak luar biasa. Ya dia tu ampai tau panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma idi tomi anak monri makoni. Macami manre mappasala. Itu. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka tanaiki, Pak, idi, Pak, gelu manemmoki okko to? Engka gasanna bangku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Makkedami Pak Bela to, Pak ya Bela kami. Alengngi aseng. Alengngi aseng Sulfikar. Alengngi aseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, naleng maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga bersikir, kasih nama. Makkiro. Tapi iya tidi biasa bangkutta. Iya mitu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Makomi tu. Asenna mi nasaba mallambai mako asenna yako. Itulah yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kaffa, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang bana payasa selleng de. Namu iya tu taneng-tanengnge napakkeaseng manetto. Naleng maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Yedi minung biasa cica mi tongka na selesai. Tapi iya ko minung te ma bismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang maneng nateggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakka'na? Siapa yang melakukan itu, karena itu yang dilakukan oleh Nabi, maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakka'na minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Makkeda iyana de nattamamomu pattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko na de mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi itu apa-apai, Pak, Bu. Maderri ka tu makkeda, aja tallupai wi tau panrita manengnge he. Na de ataselleng kene tania iye. Na iya mi appasellengi tau matoatta. Itu. Tau matoatta na nassabari iya kene. Makanya itu Tenggarong, Kalimantan, mappammulai itu Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Iya ko pole Juppandang, Datuk ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya, dia bawa ke makkedami te Sayyid Hashim. Tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang, nasaba untami napake, aksana lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasia lumba-lumba ini pateka, pateka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasellengi Ogie. Jadi itu rajana Kute'e, eppa Hindu yang pertama, ke bawah itu Ogi. Nah, itu ampai naruba asenna mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Mama pabbicara Ogi mi tauwe. Makanya saya tu, Babu, ko tamaka ko siddi kampong, tellumi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Iya mitu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koro iya tau panrita riolo, iyanatu laowi magguru. Aku tana-tana. Iya ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. De na mungkin patama selleng ko tu ko tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De na tollo mangillau-ngillau ko kiburu'e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian millauki barakka ku Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engkae talengngi tau panritae. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya miko makkedaki, "Oh, Puang anu," ae jadi masalah. Pak, iyana mega idi neneta. Purana pabbotting anana, lona passiara kuburu. Appona lona passiara kuburu. Depa nadapi kiburu nakagora-gora. Nase, keme appomu pura pabbotting e. Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasei ya. Manengka tau mate menre mekke appona. Iyanatu na mega, megani natamai sanro. Ah, okkoni tu sitongenna. Dari situ sitongenna sokko patanrupai, Pak, pole okko maneng mi tu. Deje tu nakkeda sokko, makkedami sekke. Iya ko de nakkeda sekke, dari kata sukku. Sukku niga patanrupai. Magi nengka maridi. Matenna iyale warna, warna kudara. Mana iya mero eppae, bolo, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili anging, padahal de hana maridi anging. Tapi iya miro nisseng pauro naseng maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae, bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ripancaji. Pole ko mati apie, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanganna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu eppa iya matotu, alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iyako tettongi makkeda alifu, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae sujud, sipa'na tanae tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, sujud, tudang. Ahmad okina, yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato ko tu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangnge. Makkiro, tapi marejji ko iyaro mitetta, malasa ului matu. Makanya terlalu jauh. Kau komiro monro, Pak, Bu. Jadi siangka maneng iya tu. Kau komitu Nuru Muhammad pamulangi pancaji. Iyanatu ampai to matotta riolo maponco bacana, ko memang tana tu salawa'mi. Meloi minung salawa'mi napake, de namalampe bacana, pak de meto na mega baca napala. Anak monri to mana to pa massikola ara'ni, megani napala. Metama masigi, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Meloi massu, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meloi matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matotta napala ga? Ka de napala ito? Iyani Pak Guru, nasa duana mubaca, iya ko de mua bismillah salawat bawang no. Ko de mua bismillah salawat na, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, metama masigi bismillah. Apa de ga napala lainna? Make to panrita daripada de kamu baca. Tama bammo. Ah, iyanatu nangka yaseng doa khusus, sangka doa umum. Iyatu nalai pabbura salawa'mi. Magai, nabaca bami Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa nawerrung okko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi. Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Maka itu cocok ni. De nasalah. De nasalah ro. Bicara ogi mi. Makkeda iya nengka gaga na Nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala nabarakkaki selesai persoalan. Itu. Jadi de namalampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de napabballeang. Iyo po na monrie pabbelleangngi namo maka lampe doanna de to nitarima. Iya makkiro. Jadi pole okkiro. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu. Jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Ko meloki tarima doammu. Tongenna aja muka kita-kita. Engka si makkunrai lalo sinanyili. Iyaro, yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima doammu. Makanya mega tu imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mei balu. Lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawa mi napake. Nakkeda pole ko Nuru Muhammad ipancaji, iya ko Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawaki ni nappa madde, iya miro, maka ponco. Ini, iya mana mi tu napake, Pak. Jadi, iya tu salawae istilahnya, maderri kati makkeda, senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga, Pak, itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele maka pujian mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kepuji-pujian mi massalawa itarima to iya tu. Makanya ilmu ini penting, Pak Bu. Makanya maderri katia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta ke tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu di Makassar. Keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk Ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapatkan, oh, ternyata begini. Ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro massiara kuburu e jangan ditinggalkan. Iya tu makanja ladde to lo siara kuburu na wallie ko wenni Juma'i. Karena memang kan ada.